Helo, sut ydych chi? Ydych chi'n ôl ewn na? O'n i'n meddwl, dwi rioed i gwneud un o'r fideos yma o'r blaen, de, ond i'n gwneud rhyw fideo cyflym i ddangos i chi trefn efo gosodiad, felly, i chi gael syniad o sut dwi'n bwrw ati, i osod rhai o'n odrafn o'n hyfrydda, falle. Dwi'n mewn rhyw dŷ bach hynod braf yng Nghyfyrddin ar hyn o bryd, a dewch chi droi'r camera. Dyma di'r gofod sy'n yna mewn golwg. Cwpwr dillad fydd yn cael ei osod i fan hyn. Dwi'n barod, dwi wrthi'n dechrau ar hyn o bryd, wedi codi'r grippers, y carpet grippers, felly torri'r carpad yn ôl a gosod, dechrau adeiladu'r plinth. Felly. A dyma chi wam, ydy un o fanteision mawr cypyrdda sydd wedi cael ei adeiladu i chi. Mae'r gofod yma, y bwlch yma, mae'n fwlch gol ydan. Mae'n ddelfrydol o ran ei lled i roi cwpwrdd rhywbeth yn ei chanol, ond mae'n anhebygol iawn gwch chi gwpwrdd mae'r lydan hynny mewn siop, ond yr her fawr, ydy fod yna stipan fel un reit yng nghanol yr alcoff, a mae'n solat, mae'n garag, Wel, da chi'n mynd i ryw falansio cwpwrdd ar ben hwn yn edrych. Felly, mae gysylltodd yr cwsmer o fina a gofyn i mi adeiladu rhywbeth yn benodol ar gyfer yr alcoff yma. Felly, mi yna ryw uned fechan yn cael ei roi ar ben y plinth y fan hyn ar gyfer sanna, felly. Yna i sôn am hynna eto wedi'r gwaith cael ei orffan. A mae'r stafell hefyd yn stafell gymarol gul, felly, 2 metr ydy yn ei lled. A wedyn, yn aml iawn yr hynny welwch chi mewn cypyrdda sydd wedi cael ei adeiladu yn arbennig ar eich cyfar, bod chi'n gallu storio gymaint mwy ynddyn nhw, felly. Does na ddim gofod gwag o amgylch cwpwrdd neu uwch i ffen, felly. Mae'n adeiladu mor agos a fentrau i'r to ac allan i ymylo i ochrau'r alcoff hefyd. Felly mi fydd y cwpwrdd yma, maes o law yn yn cymryd lle neu'n hawlio un alcoff i fydd hefyd yn arbad lle i weddill yr stafell, felly. Fydd popeth yn cael ei gadw fan hyn yn daclus mewn un lle. Iawn te, dwi'n newydd orffan gosod y cwpwrdd diwedd arall. Felly, fel sôn i'r sbora yma, fel oedd na rhyw fath a hirian yr alcoff ma'n i'n gweithio ynddo. Benna, yr hen stipan na. Wel, erbyn hyn, dyma ni, hwn ydi o yn ei gyfanrwydd. Dewch chi zoomio'n ôl, dyna ni. Fel y gwelwch, mae'n glamp o gwpwrdd. Mae yna ddigon o le storio yn ddi. Swn i fyny fan hyn, felly gyn chi gypyrau uchal o fan hyn ar gyfer y dillad gwely. A wedyn yna'r gwpwrdd llai o fan hyn, rydych chi storio clustoga neu be bynnag y cotia gaea o yna. A wedyn tu ôl y drws mawr o fan hyn, mae yna ofod wedyn, rhilan fyny fanno, a wedyn mae yna un silff symudol o fan hyn, felly rydych chi'n tygio bocsys gidiau enghraifft o fanno, neu mae eisiau law eich tynnu y silff yn allan, fe bydde gen chi ffrogi a hirion o beth i'w hongian yn lle, neu hyd yn oed opsiwn wrth gwrs osod ail rhilan hefyd yn ar gyfer fe bydde i lot o grysia a falle sy'n gennych. Mae'r drws yma union yr un peth yn fan hyn. Mae bob dim yn cael yr hinges distaw sy'n reit braf, felly does am sŵn clepian wrth i'r drysau cael. A dyn tu ôl y drws yma wedyn, mae yna gyfres yn fan hyn o silffoedd hefyd, a unwaith eto, maen nhw'n silffoedd y gellir ei tynnu a addasu'r gofod fel o'r angen. A wedyn, os gofiwch chi, wedyn, mi oedd yr un stipan ar y gwaelod yn doedd, a wedyn oedd yna grym bendroni be i wneud yn fanno. Wel, yr hynny dwi wedi wneud ydy creu drysa sydd rhoi'r argraff, mae rhyw ddroria ydynt, ond as ei lawr o'n hyn, ac agor o'n flap bach, a dim yna le wedyn i roi sanna neu tronsia neu sgidia neu slipars be bynnag. A wedyn mae'r ochr yma union yr un peth, felly. Felly'r gol yn oed oedd y fanna, cuddio'r ffaith bod y fath stipan yn y stafell. Ei hadeiladydd i fewn i'r cwpwrdd o dau,
A wedyn mae'r gorffiniad wedyn, fel y gwelwch chi, mae'n un wyneb llyfn ar hyd y ffrynt felly. Mae yna trym wedyn ar hyd y brig. Gan fod ein bod ni mewn cartra adeiladwyd sawl canrif yn ôl, felly rhyw fanylion bach fel hwnna yn gweddu i gymeriad ag oes y tŷ. A hefyd, gwelwch chi'r sglein hyfryd yma, chwistrellwyd y paent ymlaen, wedyn mae'n gadael y gorffiniad hynod lyfn yma ar y wyneb. Dwi'n falch iawn ohono wir. Ond ia, dyna ni. Felly, yna rhoi syniad go lew i chi dydy o wir fantais yna. Cael cypyrddau fel hyn wedi adeiladu ar eich cyfar. Gynt, mi oedd hi'n ofod potensial mawr, oedd hi'n lydan, oedd hi'n ddwfn, ond wedyn mi oedd yr hen bethau bach yn dod fel y stepan na, ac hefyd yr oedd lled y gofod, mae'n anebygol iawn, ddwch i o hyd i gwpwr mewn siop oedd yn mesur union lled y gofod yn lle. Bydda cwpwr o'r siop wedi illa llenwi 3/4 y gofod, wedyn fe gynch chi ryw ofod wedyn holl ffordd o'i amgylch gofod gwag, da i ddim, wel, na'r teipal hefyd wedyn, mae rhyw bethau yn disgyn lawr ei ochr, ond hefyd fwy na dim, mae'n ofod storio sy'n cael ei golli hefyd yn dydy. Ond ia, gobeithio o'ch chi wedi mwynhau'r fideo yna. Jyst rhyw fideo bach i roi syniad i chi o natur y gwaith ydy hwn. Os oes gennych chi unrhyw ymholiad neu gwestiwn am joban yma, neu illa joban hoffech chi weld yn eich cartre eich hunan, yna groeso i chi gysylltu â fi. Ond ia, argol mi boeth yn dydi, lle dwi am nôl corneto, dwi'n meddwl. Oce, wyl chi fan!